Gudde Mëtteg. Praktesch op den Dag genee sinn et haut 10 Joer hier, datt csv hiren iwwerschaffte Grondsazprogramm ugeholl huet. E Grondsazprogramm, deem säi roude Fuedem déi chrëschtlech Sozialléier ass. An esou wéi déi Sozialléier mat der Zäit goe muss, sou muss och eise Grondsazprogramm ëmmer nees un der Praxis gemooss ginn. Laurent Zeimet, als Generalsekretär vun der csv, hutt Der en An drop, wéi dee Programm iwwerschafft gëtt? Op wéi e Wee geet d'CSV do? Eise Grondsazprogramm Jidder Eenzelnen zielt, dee kritt elo 10 Joer. An no 10 Joer menge mer, datt de Moment komm ass, fir eng Kéier driwwer ze kucken, Hu mer eis un dat gehal, wat mer eis deemools virgeholl hunn? Wéi hu mer dat ëmgesat an der Alldagspolitik? An natierlech stelle sech haut eng ganz Rei vu Froen, déi sech virun 10 Joer esou nach net gestallt hunn. Mir sinn elo an enger scho méi laanger Wirtschaftskris. D'Fro vun der Gerechtegkeet stellt sech nei. An dofir si mer der Meenung, datt sech elo sollt dohinner setzen an eng Kéier driwwer nodenken, wéi déi, déi Wäerter, déi mer eis deemools gesat hunn, déi nach ëmmer gëllen, wéi déi Grondsätz, déi mer deemools geschriwwen hunn, wéi déi och nach ëmmer weider gëllen, wéi mer déi nei mussen deklinéieren. Ginn déi duer, fir elo Äntwerte ginn op d'Froen, déi sech stellen? A wéi virun 10 Joer soll och dës Kéier bei der Sich no Äntwerten op breeder Basis diskutéiert ginn. Een Deel dovunner ass de siwenten Dezember zu Esch, wann nämlech dann den däitsche Politiker Norbert Blüm kënnt. Laurent Zeimet, wat erwaart Der Iech vun him? Firwat heen? Bah, fir eis an der csv gëllt natierlech nach ëmmer dat chrëschtlecht Mënschebild. Do hu mer geduecht, wéi e Politiker steet fir dat chrëschtlecht Mënschebild wéi soss bal keen aneren. An dozou zielt ënner anerem den Norbert Blüm, selbstverständlech. Dat ass e chrëschtleche Sozialpolitiker duerch an duerch. Dofir hu mer gemengt, hie wär e gudde Mann, e richtege Mann, fir eis bei deem do Optakt ze hëllefen, well de siwenten Dezember, deen Owend, fir jidder Eenzelnen zielt, dat ass en Optakt, en Optakt, wou mer eis nach eng Kéier un eis Grondsazprogramm wëllen erënneren, wou mer déi Wäerter an de Mëttelpunkt stellen. Mee et ass en Optakt, en Optakt vun enger Diskussioun, wéi ech virdrunner gesot hunn, fir déi nei Déclinisoun ze maachen, fir déi Fro vun der Zäit ze diskutéieren. Selbstverständlech ass dat och eng Viraarbecht fir en nächste Wahlprogramm, fir en nächste Projet fir déi nächst 5 Joer no 2014. Lo si mer an Zäiten, wou d'Leit gemenkerhand dobausse soen, et si méi onsécher Zäiten, d'Leit wëssen net, wat de Muer bréngt. Wann et dann heescht, datt eng csv iwwert e Grondsazprogramm fir déi nächste Joren diskutéiert, woubäi dann déi Échéance vun 2014 nëmmen en Deel ass. Wat kann ee sech dann do erwaarden? Wéi eng, wéi eng Weiche setzt vläit deen neie Grondsazprogramm? Mir wëlle keen neie Grondsazprogramm schreiwen. Et bleift scho bei deem Grondsazprogramm, dee mer hunn. Deen hält seng Gültegkeet. Mir spieren, d'Fro vun der Gerechtegkeet, dat ass eng, déi, déi och elo an der Gesellschaft diskutéiert gëtt. Wat ass an dësen Zäite gerecht? Gëtt vill geschwat vu breede Schëlleren, déi musse méi droen. Dat ass natierlech als Grondiddi, seet jiddereen, Dat ass ok, mee fir dat elo praktesch ëmzesetzen, wat bedeit dat? Dofir menge mer, datt mer mat Hëllef vun eise bestoende Grondsätz musse Leitsätz fanne fir déi nächst 5 Joer, déi eis dann och guidéieren, de konkrete Programm opzestellen. Et muss ee jo trennen zwëschen dem Grondsazprogramm, deen d'Basis leet, dat ass eis vun eiser politescher Aarbecht, deen dann dohinner féiert, en Aktiounsprogramm ze maachen, e Wahlprogramm ze maachen, wou dann déi konkret Mesuren ofgeleet ginn. A bei deem ganzen Diskutéieren geet et natierlech drëm, datt csv de Kontakt mat de Membere behält a mat allen Interesséierten. An an deem Sënn, mengen ech, Laurent Zeimet, kann ee soen. Rendez-vous de 7 Dezember fir alleguerten eis Memberen, awer och jiddereen, dee sech dofir interesséiert, dee mat wëll diskutéieren, ass häerzlech wëllkomm. D'Diere si grouss op. Dat ass de 7 Dezember, owes ëm 7 Auer zu Esch an der Kulturfabrik. Merci fir d'Nolauschteren. Merci och.